Haleluya. Ngibingelele umama nobaba umfundisi egameni lenkosi Jesu Kristu. Obaba bonke, omama, abantu abasha isonto sikole egameni lenkosi Jesu Kristu. Hey, praise the Lord. Hallelujah. Ngokuka Mark chapter 10 uverse u46. Mark chapter 10 verse 46. Hallelujah. La engifunda khona lithi uBartimeyu impumputhe. Khona bafika eJericho, kwathi esaphuma eJericho nabafundi bakhe nesixuku esikhulu, indodana kaTimewu uBartimeyu isinxibi esiyimpumputhe wayehlezi ngasendleleni. Wathi kuba ezwe ukuthi nguJesu waseNazaretha, waqala ukumemeza ethi, "Jesu, ndodana kaDavide, ngihawukele." Abaningi bamkhuza bathi kathule, kepha kwayikhona wamemeza kakhulu ethi, "Ndodana kaDavide, ngihawukele." Wayesema uJesu wathi, "Mbizeni." Bayibiza impumputhe bathi kuyo, "Yima isibindi, usukume, uyakubiza." Yayisilahla ingubo yayo, yagxuma yaya kuJesu. uJesu wathi kuyo, wathi, "Ufuna ngikwenzeleni na?" Impumputhe yathi kuye, "Rabuni, ukuba ngibone." uJesu wathi kuye, "Hamba ke, ukukholwa kwakho kukusindisile." Yayisibona khona lapho, yamlandela uJesu. Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, speak your heart, speak your word unto us. Let us be the vessels that receive your word, uNkulunkulu wethu ongcwele ebusuku, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Singahlala phansi, bazalwane. Praise the Lord. Mfundisi, you were outside. Siyakubingelela egameni lenkosi uJesu Kristu. Mfundisi, you throw me under the train, not under a bus. Hallelujah. Hallelujah. Ngibingelela bonke onogwaja egameni likaJesu Kristu. Hallelujah. The vegetable eaters. Hallelujah. The vegetable eaters, I greet you in the name of Jesus. Praise the Lord. Zasindilwane, yo, abantu abangaka. Hallelujah. Bazalwane, abefundisi kade bela, it's like bebese groupini yethu le ka WhatsApp, because wow. uNkulunkulu mesebenza, wow. Praise the Lord. Kuba nzima kakhulu. Bazalwane, I've got this scripture in my mind, in my heart and in my spirit, and it's been troubling me. Hallelujah. And in its troubleness ebinginika sona, angizange ngisithole ukuthi sikiphi chapter until ngize ngisithole. Does that make sense? Angizange ngisithole until ngize ngisithole. Hallelujah. But if I were to give this little message of mine a topic, I would call it "Be Specific." Hallelujah. Be specific. Cacisa kuNkulunkulu ukuthi ufunani. Hallelujah. As umfundisi declared this year, a theme of taking risk or taking the bull by its horn. Hallelujah. Asibeni specific uma sikhuleka kuNkulunkulu. Praise the Lord. Now see, we get a story of a man. Hallelujah. Lithi iBhayibheli wayesinxibi. Hallelujah. Ekubeni isinxibi wayeyimpumputhe. He was a beggar ngamanye amagama. Yes. So lithi wayehlele eduze kwendlela. Lithi uJesu wadlula nabantu, wadlula nesixuku. Praise the Lord. Lithi esezwile lo muntu, what he did is wamemeza kakhulu. Wathi, "Jesu, ndodana kaDavide, ngihawukele." I'm looking at this man's condition ukuthi out of everything he could have asked for. Hallelujah. Mhlambe kube yimina nawe, ngangothi, "Inkosi, nginikeze umuzi. God, give me a house because I'm homeless. Ngihleli ngisinxibi." Isinxibi is a beggar, is somebody who sits on the side of the road and asks for imali ukuthi namhlanje athole leso sinkwa sanamhlanje. But this man went to Jesus. Uma uJesu efika kuye, uthi uJesu, and uJesu uyasazi isimo sakhe. Siyabonakala si physically, si right there, siyabonakala ukuthi sinjani. But uJesu uthi, "What do you want me to do for you?" Praise the Lord. "What do you want me to do for you?" Ufuna ngikwenzeleni? Angeke akuprovidele wena ebesibona isidingo sakho. Uyakubona ukuthi uyisinxibi, awuboni emehlweni. But maybe you can ask something else. But yena, he gives you an opportunity. What a God we serve, that usinikeza amathuba, asinikeze a choices to make. Ufuna ngikwenzeleni? Hallelujah. Ngiyayithanda le ndoda. Ayibone emehlweni. Bayisebe kade beyithulisa, bethi ayithula umsindo. But uma isisukuma, uthi, "Kuba ngibone, Nkosi." Hallelujah. And listen to Jesus' answer. Uthi, "Sukuma uhambe, ngoba ukukholwa kwakho kukusindisile." Hallelujah. Ikhona enye indoda eyayihleli ngasechibini. Uma uJesu efika kuyo, uyayibuza, "Uhlaleleni la?" Ithi, "Every time when I'm about to," listen to this man, he tells stories. Uthi, "Every time uma sengizongena or it's my turn to come to jump into the pool, somebody else jumps in my place." Praise the Lord. I don't know how many of us, uma uJesu esefikile empilweni zethu, instead of telling him ukuthi, "Just do this for me," siqale sibeke izaba, siyibeke nje, sigudle intaba nje, sigudle nje intaba, sigudle, sigudle. Umkhuleko wakho ufuna buba yiminute, but ugcina usuba yihora nakhona. Uma uqeda, ungagcina ungayizwanga ukuthi utheni. Tell God what you want from him. Be specific to God. Hallelujah. Mqonde, umtshele ukuthi, "Nkosi, ngiyakufuna. This is what I want from you." Praise the Lord. UPetru benyukela ethempelini, bayifica futhi enye indoda. Hallelujah. Icela imali, begging for money. Hallelujah. Bathi bona, "Igolide nesiliva sinalo, but what we have for you, get up, take up your mat and walk." Praise the Lord. There are so many things esidlula kuzo. There are so many things that we want. Let us be specific to uNkulunkulu. Praise the Lord. Asimtshele uNkulunkulu, singathemelezi, singalokhu ushona le, sishona le. Simtshele ukuthi, "Nkosi, this is what I want. Ngifuna lokhu, uNkulunkulu. This is what I want in my life. This is what I want. Ngifuna lokhu." Hallelujah. If it means uzokurepeata like the woman womopho owayopha for 38 years. If it means every time you're gonna stand and uma ukuthi, "What I want is healing kule simo engisona." Hlala ume kanjalo ukuthi, "Nkosi, ngifuna le mpendulo yami uze uyiphendule. Umbuzo wami, lesi sicelo sami, I want it to be fulfilled." Hallelujah. Be specific to uNkulunkulu. Hallelujah. Hlala odabeni. Ungalokhu namhlanje ubeka lokhu, kusasa ubeka okunye, ngosuku ubeka okunye. Hlala odabeni. Hallelujah. There is a woman in the Old Testament that just came into mind. Wayengabathola abantwana and wayeseyinhlekisa kumkhwenyana wakhe omunye unkosikazi owayeshadele naye, uPhenina. Lithi uHana waye ethempelini njalo ngonyaka ekhuleka. Guess what was her prayer? "God, give me a son." Hallelujah. "God, give me a son." That was her prayer. She was very specific ukuthi ufunani empilweni yakhe. Wayiqonda ngqo. I don't know how many years she went up to the temple ekhuleka the same prayer: "Nkosi, nginikeze indodana. Give me the son." Praise the Lord. She was very specific. Guess what she got? She got a son. Hallelujah. If nathi singabazalwane singahlala kuNkulunkulu, sibe specific entweni esifunayo. Hallelujah. Ake sihlale odabeni, bazalwane, siyibeke njengoba injalo indaba. Hallelujah. Ngiyamthanda ubaba ongikhulisile ukuthi uma ufuna into kuye ungalokhu uthemeleza, ushona le, ushona le. Ethi uma kwakubona uhleli, mhlampe kunento ayibukayo ku-television, uhleli kubuka ukuthi cha, wena usahleli ngoba uhleli la khona into ofuna ukisho. Hlala odabeni, ungitshela ukuthi ufunani. Ungalokhu ushona le, ushona le, ushona le. Hlala odabeni. Athi awuyikho kunje. Praise the Lord. Hlala odabeni. Hallelujah. Mina nje okukodwa nje engicela abazalwane, simtshele uNkulunkulu ukuthi sifunani. Simtshele nje ngoba kunjalo nje sifunani. Praise the Lord. Umtshele wena ofundayo, umtshele uma ufuna u-A, umtshele ukuthi ngifuna u-A, angifuni u-B, ngifuna u-A, ngoba u-B akusona wami, ngifuna u-A. Mtshele. Hallelujah. Usekhona, mtshele. You are in the right place, mtshele. Mhlawumbe ukuba uBartimewu wamemeza ethi ngifuna ukubona, ngifuna ukubona, babengebemuzwe, but instead wabiza yena. Hallelujah. Wabiza yena uqobo. Akazange atshele bonke laba bantu ukuthi hey, mbizani uJesu, ngifuna ukubona, but waze walinda uJesu ambuza, "What do you want me to do for you?" Hallelujah. Let us be specific, bazalwane. Imithandazo yethu nje masibeka, be specific. Hallelujah. Bayazi laba ababhejayo ibhola noma abadlala bo-Betway, uma bebheja o-Hollywood, ababhejeli wonke ama-team. Uma befuna i-team eyi-one bayasho straight win la, win, lose or draw. Bayazi nanto engiyifunayo. Wankanta washona le, uzoyibona ufana noba. Ake sibeni specific, bazalwane, simtshele uNkulunkulu. Singaze siqede 10 years sikhuleka, uzwe usho cha, mina ngiyakhuleka. Bazokubuza ukhulekelani? What are you praying for? Hallelujah. Okufane uma ubona impohlo imingena esitolo, impohlo imiyongena esitolo iyothenga isinkwa, iphuma nesinkwa, iphindele endlini. Impohlo imithengi iyothenga isinkwa, ingena isitolo, ifike ithenga isinkwa, iphume ihambe. Ontaba kayikhonjwa bangasitata sonke isitolo, babuye bazoshiya ethilini. Be specific, bazalwane. Ake sibe uNkulunkulu nje simtshela, "This is what I want, God, and this is how I want it." And God is not a man that he should lie. He is not a man that he would lie. Last year we had a theme: "Is there anything too hard for God?" If we are specific and sihlala odabeni kuNkulunkulu, into esiyifunayo siyisho. His promises are yes and amen. Inkosi nibusise. Amen.